Di Masjidil Aqsa, Nabi menjadi imam. Justru semua nabi dan rasul itu disuruh turun menjadi makmum di belakangnya Rasulullah. Ini isyarat bahwa Rasulullah adalah imam para nabi. Satu. Yang kedua, ini juga pesan. Makkeda engka memeng nasempajang najama Nabi sebelum mammeraja Nabitta. Ini kan banyak orang keliru, Pak. Makkeda iya maneng engka sempajang pole mani mammeraja Nabitta, itu tidak. Di Makkah. ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب. Selamat datang kami ucapkan kepada Bupati Barru, Bapak Insinyur Haji Suwardi Saleh, M.Si., bersama Al-Mukarram Gurutta Haji Muhammad Yusuf, S.Si., M.A. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. Yang terhormat dan yang kami muliakan, Bapak Bupati Barru, yang kami hormati, kami muliakan Gurutta Haji Muhammad Yusuf, S.Si., M.A., yang alhamdulillah sudah berada di tengah-tengah kita, yang insya Allah akan membawakan hikmah Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1445 Hijriah. Yang kami hormati dan kami muliakan Al-Mukarram Gurutta Haji Muhammad Yusuf, S.Si., M.A., selaku pembawa hikmah Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kami hormati alena Al-Mukarram Al-Ustaz Muhammad Yusuf, S.Si., M.A., yang sehari-hari sebagai Ketua Tanfidziyah NU Kabupaten Sidenreng Rappang, yang insya Allah membawakan hikmah Isra Mi'raj pada malam ini. Saya kalau dengarkan beliau, baik langsung kemarin saya sama-sama di lapangan Palanro, ya, maupun kita lihat YouTube, biasanya mega barakah-barakah, insya Allah. Dan saya yakin bahwa malam ini kita akan mendapatkan berkah. Saya kira demikian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita bersama-sama mendengarkan hikmah Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tahun 1445 Hijriah, sekaligus diminta kesediaannya kepada Al-Mukarram untuk pembacaan doa oleh Al-Mukarram Gurutta Haji Muhammad Yusuf, S.Si., M.A., Ketua Tanfidziyah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap. Kepada Al-Mukarram, al-an falyatafaddal masykur. Bismillahirrahmanirrahim. منصب الإحسان والبشرى، وجعل إسراءه من مكة المقدس في ليلة واحدة آية الكبرى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Yang kami muliakan dan kami hormati alena tomalebbita Bapak Bupati Kabupaten Barru beserta seluruh rombongan. Kita doakan beliau, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kesehatan, keberkahan hidup dan umur yang panjang, sehingga beliau senantiasa mendapatkan kemudahan dalam kehidupan beliau. Yang kami muliakan dan kami takzimi, yang mewakili Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Barru, seluruh jajaran Kementerian Agama yang sempat hadir, yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Ketua Baznas dan seluruh jajaran pengurus yang sempat hadir, yang kami muliakan Bapak Panitia Pelaksana Peringatan Isra wal Mi'raj, terkhusus kepada seluruh jajaran pengurus Masjid Agung Nurul Iman Kabupaten Barru, serta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, orang tua kita yang kami takzimi, kakanda sahabat, selaku Ketua Tanfidziyah Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Barru, beserta pribadi Bapak Haji Abdul Karim, pribadi Bapak Ustaz Serpin Beddu, dan seluruh jamaah ibu-ibu majelis taklim dan majelis sholawat. Mohon maaf, Bu, saya membelakangi. Ya. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Mabbicara logika. Tapi saya mempergunakan waktu maksimal sekali 1 jam. Karena paling tidak kita sudah di tempat ini mulai jam 7 tadi. Jadi ini kalau saya ambil 1 jam berarti kita dulu di sini 3 jam. Iya. Ada tema, tapi pertama adalah hikmah. Iya, ko to mabbicara hikmah berarti ilmu. Makanya ki mane pare pa yang kalinga engka makkeda ilmu hikmah, berarti ilmu yang lahir dari ilmu. Tapi peristiwa Isra dan Mi'raj aja naubicarai mappammula riolo de'na pa niolli Nabitta. Saya mengambil dasar start Nabitta diberangkatkan. Apa iya ko melo yala peristiwa sebelumna malampe ladde. Pertama, iyaro Nabitta sepakat seluruh ulama, nasaba berdasarkan hadis sahih, makkada laipui arona Nabitta, diambil jantungnya, laipatamai okko siddi onrong, kemudian yalangi wae Samsam. Iyako ulama pa syariat makkedai ibissai. Tapi iya ku ulama hakikat tidak. Jadi biasa tu yang kalinga ko paccaramai makkeda le bissaiwi atinna Nabitta. Itu pandangan syariat. Iya ko pandangan ulama hakikat, makkeda iyaro Nabitta de namacarepa atinna. Iyamitu ibissai narekko anu macarepa. Nah, hatinya Nabi itu sangat bersih karena dia tidak punya dosa. Jadi makkedai pattarekae, ulama hakikat itu makkeda, tania atinna Nabitta macarepa, tapi air Zamzam melo laimuliakan, naitari barakka, sehingga yalengngi kesempatan gessai jantunna Nabitta. Itu ko pemahaman ulama tarekat. Kenri mala dasar. Dia mengambil contoh sederhana, Hajar Aswad. Itu batu hitam yang awalnya putih dari surga. Tapi nasaba marepa inagessa tauwe nabau, resonansi dosanya itu pindah sehingga menjadi hitam. Iya Hajar Aswad e, de namungkin nabau tauwe narekko purai mattawafa, bikene de nengka nabaui Nabitta. Artinya apa? Hajar Aswad tidak mulia seandainya Nabi tidak pernah menciumnya. Makanya air Zamzam itu menjadi mulia dan berkah dan wedding mencaji pabbura karena dia pernah menyentuh kalbunya Rasulullah. Jaji tania atinna Nabitta macarepa, wae Zamzam mi melo itari barakka, iya ampai ipasigessa sibawa atinna Nabitta. Gitu. Jadi kalau kita bicara hakikatnya, kecuali ko mabbicara syariat tauwe, makkeda itu ipaccingi. Bettuanganna iya ko to melo massempajang, atie je tu poko ipaccingi. Nanti masuk ke temanya. Apa iya tau sisalae nappa massempajang, lain masalah. Apalagi ko de nasewa na sideppena. Memang mabbere selleng nasa iya menako massamang nak maju. Jadi tidak masalah. Iya, itu pasti mengganggu. Iya. Jadi ko bicara syariat, tapi ko hakikat nah itu. Kemudian, iyaro Nabitta, iya kokki ayat, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Nacuritai aya'e pammula jokkana Nabitta lettu cappa allalengenna secara Isra dengan Isra. Apa dua tu allalengeng, Isra sibawa Mi'raj. Cuma engka Nabi denipa Isra, langsung dimi'rajkan. Engka to Nabi Isra tapi tidak Mi'raj. Engka to Nabi Isra sekaligus Mi'raj. Nabi yang Mi'raj tapi tidak Isra itu Nabi Isa. Deni pallaleng, langsung iyakka menre langi, itu langsung ke langit kedua. Jadi Nabi Isa itu Mi'raj tapi tidak Isra. Iya ko Nabitta Isra, jadi perjalanan lintasan lino jolo, Masjidil Haram, de naterru takua, Masjidil Haram ke Madinah. Jadi tasakamai makkeda iyaro Nabitta polei Makkah langsung lokko Masjidil Aqsa, tidak. Nabi itu dari Masjidil Haram ke Madinah. Laibawai okko malaikat Jibril lao Madinah, nampai suro massempajang, ipaleppang okko Madinah. Selesai sholat dua rakaat, makkutani Nabitta ko malaikat Jibril, "Hei Jibril, onrong aga iye?" Makkeda malaikat Jibril, "Okko ko matu hijrah, ini adalah Madinah." Jadi iya tu Nabitta sebelum lette lao Madinah, nisseng memang onronna, makkeda okko ka matu, karena dia sudah singgah sholat di situ. Siaga jarakna iyaro? 450 kilometer dari Makkah ke Madinah. Okkoi Madinah melanjutkan perjalanan itu ke Gunung Sinai. Jadi dia itu naterru Nabitta, ibawa ke Gunung Sinai. Itu di Bukit Tur Sina. Nappai suro massempajang. Selesai massempajang Nabitta dua rakaat, makkutana ko malaikat Jibril, "Hei Jibril, onrong aga iye?" 145. Siaga jarakna iya? Itu 1314,9 kilometer. Lebih ni 1000 kilo. Dari Bukit Tursina, ipaliwengi sisengngi Masjidil Aqsa. Ke selatan Masjidil Aqsa itu kurang lebih 15 kilo. Ada tempat di situ namanya Bethlehem, Baitallahmi. Okkoiro ribawa jo Nabitta dan disuruh sholat. Dan Nabi itu sholat di Baitallahmi. Selesai massempajang Nabitta, makkutana ko malaikat Jibril, "Hei Jibril, onrong aga iye?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Isa bin Maryam dilahirkan." Setelah itu baru dibawa ke Masjidil Aqsa di Palestina. Di Masjidil Aqsa, Nabi menjadi imam. Justru semua nabi dan rasul itu disuruh turun menjadi makmum di belakangnya Rasulullah. Ini isyarat bahwa Rasulullah adalah imam para nabi. Satu. Yang kedua, ini juga pesan. Makkeda engka memeng nasempajang najama Nabi sebelum mammeraja Nabitta. Ini kan banyak orang keliru, Pak. Makkeda iya maneng engka sempajang pole mani mammeraja Nabitta, itu tidak. Di Makkah, ketika diambil dibawa ke Madinah itu sudah sholat. Di Bukit Tursina sudah sholat. Di Baitallahmi sudah sholat. Mancaji imang lalo ke Masjidil Aqsa. Berarti engka memeng nasempajang sebelum menre Nabitta siruntu Puang Allah Ta'ala. Makanya ibukkai Korangnge, jelas itu, Pak. Nabi Zakaria kan sholat. Kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihrab wajada 'indaha rizqan qala ya Maryam anna laki hadza. Kan di situ, wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattengngangngi tettong Nabi Zakaria massempajang okki lalenna mihrabna, naillau doang, "Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Jadi mattengngangngi massempajang naillau doang, kemudian turun fanadathu malaika, turun malaikat, aga naseng, "Annallaha yubasysyiruka bi Yahya." Gitu, langsung dijanji. Nabi Isa, kalau kita lihat ketika ditanya, aga naseng, "Saya diutus oleh Allah untuk memerintahkan sholat dan zakat." Engka memeng nasempajang. Maryam itu sholat di dalam mihrab. Berarti sininna nabie engka maneng sempajanna. Cuma, de'gaga tau panrita barani gangka iya essoewe mala keputusan mutlak, maga modele'na sempajanna nabie sebelum sholatnya Rasulullah yang dia terima. Engka makkeda tettongmi maringerrang, engka makkeda tudangmi tapakkoro, engka makkeda maga rupanna, sehingga tidak ada yang jelas. Dari situlah sehingga engka runtu sempajang tettongmi maringerrang, mappuji-puji lao ri Puang Allah Ta'ala. Mappuji-puji lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai Kristengnge ko massempajangngi makkelong. Iya, de' naroko. Maega rupanna, engka to tudangmi tapakkoro. Makanya kan ada dua, ada iman, ada ukhuwah. Sebenarnya makie, ini dua hal yang berbeda. Iya ko iman, akidah. Iya ko ibadah, berarti syariat. Iya ko akhlak, tasawuf berarti akhlak. Kalau kita mau memperbaiki ukhuwah, itu harus dasarnya tasawuf, akhlak, adab. Tapi kalau untuk mengenal Allah, itu tauhid. Tapi narekko meloki missengngi tata carana sempajangnge sah atau tidak, halal haramnya, bagus atau tidaknya, itu pasti fikih, berarti syariat. Iya ko engka tau makanja tauhidna, tapi de' nassempajang. Karena makkoro, makanja tauhidna, tapi de' nassempajang, ibellisi itu. Apa ibellisi naisseng Puangnge tapi de' nassuju. Makanja akidana, naisseng Puangnge, mengenal Allah, tapi dia tidak mau sujud. Tidak mau menyembah, tapi naisseng Puanna, maka itu iblis. Tapi iya ko engka tau makanja sempajanna, tapi de' naissengngi Puanna. Makanya, bettuanna massempajang bammi, tapi asma wa sifat Allah, akidah dia tidak paham. Pokoknya yang penting nabaca bacana. Maka itu bisa menjadi kafir dan ibadahnya itu bisa kosong. Jadi akidah tanpa syariat itu bahaya. Syariat Kedua, imakanjai adabna tauwe. Iya tosi ko bertasawuf kita dan tidak bersyariat, bahaya to. Ampena ni makanja, tapi de' nasempajang. Jadi, makanya tiga, iya ko kajian Islam berarti kajian fikih. Kalau kajian iman berarti kajian tauhid. Kalau kajian ihsan berarti kajian tasawuf. Tiga-tiganya harus dikuasai, Pak. Agguruki tasawuf, agguruki tauhid, agguruki fikih. Nasaba tasawuf mengantarkan ke khusyuk. Akidah untuk mengenal Allah, sedangkan syariat untuk perbuatannya, ibadahnya setiap hari. Iya, iyana namega tau makkokkoe de' namega mattasawuf, padahal dottoro e lagi tabbagi-bagi. Engka dokter tulang, engka dokter jantung, engka dokter saraf. Iya, ko masalah jantutta, aja taro ko dokter tulangnge, de' tulle runtu. Iya. Jadi iya ko de' tulle khusyuk e ko sempajangnge, aja taro makkutana ko ahli fikih, okkoki ahli hakikat. Bagaimana cara khusyuk dalam sholat? Sisala. Jadi pada lain tugasnya. Ini yang saya harus jelaskan sedikit dulu. Nasaba iya ko iya masalah bahaya. Iya ko akidah de' namakanja, biasa musyrik tau. Iyanatu ampai tau panrita, mega tu banyak yang protes. Saya harus luruskan. Magi na mega kiai pake kawali? Nih, magi na mega kiai macici? Magi na engka kiai aga pake simak? Magi na mega kiai menyimpang benda pusaka? Magai ulama ketika menyimpan itu de' na berubah akidahna. Iyo poi di berubah. Nasaba magi yaseng iyaro passalamaki. Tegere, manre pabbura naseng nalai deceng nangka dottoro anu kede de' gagai mate na masalah. Jadi tegere, ladang sisala. Iyo ku tau panrita de, makkadami tu dottoro e mabburami de' nappasau. Makanya de' tu gaga dottoro, noki okko yolona onrong parate na makkada menyembuhkan penyakit, de' gaga. Makkadami tu mengobati. Engka ga dottoro parate taruntu moki makkada menyembuhkan? Engka ga? Menyembuhkan penyakit kanker, menyembuhkan kolesterol, de' gaga. Makkadami tu mengobati, naburai. Ya ko de' napaja, sabaraki. Tapahami? Jadi, de' metto naliwengi, hakna Puang Allah Ta'ala menyembuhkan. Manusia bisa berobat. Jadi, abburako tapi Puang Allah Ta'ala mappasau. Makanya makkadami tu mengobati, de' nakkada menyembuhkan. Na mega apa ini salah paham, nasaba pole na dottoro e, na de' maja lasakku, na de' metto nappasau dottoro e, mabburami. Tapahangi? Supaya akidah tidak berubah. Ini yang harus diluruskan dulu. Iya, na mega tau tasala koe, namo horma ko bendera merah putih, nasaba to musyrik. Pa nasengi massompa, padahal hormat di situ takzim, adab. Sebagai ucapan terima kasih kepada pejuang yang telah meninggal memperjuangkan negara Republik Indonesia. Itu yang kita hormati, karena mereka para syuhada. Iya. Apa iya kuyakini makkada sininna papole guna tolla sukkara kukkui linoe berarti musyrik. De' naga musyrik mana ni, Pak? Namo caleg ko mappatatto gambar musyrik to. Bawaki proposal ko Pak Bupati, musyrik itu ya karena mengharap rezeki selain daripada Allah. Ko salah paham itu. Ini makanya diluruskan dulu ini, Pak. Cincin de' marigaga tapake, tapi aja takkeda cincingnge passalama ka de'. De' gaga aga-aga napancaji Puang Allah Ta'ala tidak ada manfaatnya. Engka maneng, tapi manfaatnya bukan dari bendanya. Allah yang memberi manfaat. Cuma komiro napalalo. Apa komiro? Wae, namo tu ko minungi pajaki madekka, musyrik tu iya tu. Puraki manre to messo, musyrik tu iya tu. Apa nanre pa messoki. Kan begitu. Makanya harus dipahami betul. Ini masalah iman ini. Ini yang kok masalah Tuhan itu. Ya nanti apa ya, Pak? Macincing, makanya macam cincing, Ustaz. Nanti kau urusan cincing ya. Pada main HP ya. Jadi, tidak ada bedanya, cuma karena kita paham posisinya. Yo, moto-moto tasesa ko macincing nasedde, ya ko pake cincing ko de mapeddi ko buangnga, cocok ni purapi. Di sini kadang jadi masalah, Pak. Jadi akidah itu harus dipisahkan. Mana posisinya makhluk, mana posisinya khalik. Supaya kita bersih dari situ. Kemudian, saya lanjut. Iyaro Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, laiyakkai menre satu tingkat langit, langit pertama sana, Nabi Adam. Jadi itu langit pammulanya Nabi Adam monroi. Tapi magi ya Nabi Adam, na iya jempui Nabitta. Na maka muega Nabi, 25 Nabi dan Rasul. Magi na Nabi Adam pertama. Makkeda to panritae, pahikmah naro. Iyaro Nabi Adam tau pole suruga, Pak. Maka tanrang-ronna, ya dempara lao ko lino. Tappa maka riawa. Ya ko engka kapala dinas mancaji guru biasa, apa diisi? Keren. Iya. Purai mancaji menteri, nara mancaji staf. Nabi Adam dari surga turun ke tempat di dunia ini, sehingga harus digembirakan hatinya. Maka Nabi menemuinya. Pasang iya, Pak. Engka kamma matu caleg de na terpilih, lao laloki bersilaturahmi. Imonri pi iyaro terpilih, apa iya tu terpilih, de tona masussa la na pappeneddinna. Iya tu ikalai marejjing. Iya, tasakkammai marejjing ko to tukang ko bulu e, marejjing pitu ko to solo. Kehidupan begitu, ketika kita menanjak karir, itu mungkin agak susah kita berjuang. Tapi ketika kita jatuh, itu lebih susah untuk mensadarkan diri. Makanya, ko engka tau, Pak, pura mancaji menteri tappa ibaca, mancaji rakyat biasa, jangan jauh. Tau sogi langsung bangkerro, aja lalo tamabela. Datangi dia, bersilaturahmi, gembirakan hatinya. Itu Rasulullah menggembirakan hatinya Nabi Adam. Sambil belajar. Yang kedua, menre ko langit kedua, siruntu Nabi Isa sibawa Nabi Yahya. Langit kedua ya. Iya te dua, Pak, makalele ladde. Magi na makalele? Nabi Isa lahir tanpa bapak. Nabi Yahya lahir dari ibu yang sudah tidak haid. Makalele. Te. Tiga deh. Jadi iyaro Nabi Yahya, pajani macarepa benena Nabi Zakaria, nappa mattampu. Iya tosi Nabi Isa de ambo'na, anak dara mattampu. Magi nengka iya duae makalelle napasibawa Puang Allah Ta'ala, itu pesan. Kade Muhammad, namo mustahil menurut tau lino, narekko sempajang mupake, de mustahil. Ini yang orang kadang lupakan. Makkeda iya ko makkeda tau lino, de na mungkin. Oki sempajang lella. Napitakko Puang Allah Ta'ala anu de nengka natengngai tau linoe. Magi karamana gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle langgeng dan diberikan karamah itu karena sholat. Kedekatan beliau dengan Allah. Laipita di luar nalar. Apa isa'na meraja itu ya tau dua he. Ipodangi Nabitta Muhammad engka tau jaji dengan ambo'na. Iya ko iya, poelori namo de ambo'na pajaji to. Muhammad, Yahya, normal. Ada bapaknya, ada ibunya, tapi sudah berhenti haid, sudah menopause, dia masih bisa melahirkan. Magi? Nasaba iya makkatenni. Ipodangi Nabitta, namo maga rajanna sussamu, iya ko mubawa lokko iya, manusia mengatakan tidak mungkin, bagi saya itu mudah. Iyanaro pasang. Saya tidak bahas, intinya makkeda aga kelebihanna Nabi Yahya. Iyatu Nabi Yahya magala makkapala, sehingga kitabnya Nabi Bani Israel itu dia hafal. Yang kedua, Yalengngi paddissengeng Nabi Yahya itu, itu membuat semua binatang itu cinta. De'gaga olokolo cecce, namo olokolo pato'to'e liwa' to rio nakongkai Nabi Yahya. Iyanatu nakkeda sappai paddoangenna Nabi Yahya, de'tu natokko nako. Tapi tasappai aja, na desi matu nalaku baigongnge. Iya. Itu. Iya tosi Nabi Isa napatuo tau matewe, dottoro. Bisa menyembuhkan penyakit. Jadi, iyatu Nabitta maggurui bagaimana binatang bisa cinta, itu karena zikir. Magguru tokko Nabi Isa bagaimana penyakit itu bisa disembuhkan. Makanya Nabi itu bisa menjadi dokter. Ya, itu hebatnya Rasulullah. Makanya saya bilang itu Nabitta profesor di tujuh tingkatan langit. Magguru ko Nabi Adam tanaman dan tumbuhan dan manajemen pengelolaan hidup. Menre lokko langit ketiga siruntu Nabi Yusuf. Nah, Nabi Yusuf bendahara, mengelola keuangan negara, itu Nabi Yusuf ahlinya. Di langit ketiga. Menre Nabitta siruntu Nabi Yahya, Nabi Harun. Kemudian engka ciddi Nabi siruntu Nabitta malolo. Itu Nabi Idris. Iya Nabi Idris, Pak, nakalasiangi malakul maut. Iya, de'gaga Nabi kalasiangi malakul maut sekali kecuali Nabi Idris. Saya baca itu dalam risalah, dia bisa masuk surga itu gara-gara nakalasiangi malakul maut. Apa napodangi malakul maut, makkeda malakul maut, mapeddi garo ko to mate. Meka rasai maga rasana ko to mate, makkeda malakul maut, mapeddi, nasede, marasaika. Meka cobai. Wedding ga muddu jo nyawaku. Urasai makkeda maga. Kemudian malakul maut minta izin kepada Allah dan Allah izinkan. Karena Nabi Idris itu adalah nabi yang paling luar biasa zikirnya, dekatnya dengan Allah. Magai tuli massikkiri sibawa Puang Allah Ta'ala, de' najampangi makkunrai, sehingga nallupai mabbaine. Sisenna paringerrangi ko ambo'na turu mabbaine. Botting parui malam pertama nasideppe bainena, purai berhubungan sibawa bainena, soro takkajenna, nappa makkeda, "Lebbi mopi liwe' tanrena nyamenna ko maringerrang lao ri Puakku naiya ko sideppeka baineku." Engka moga idi botting paru. Makanya dia mengatakan, "Wala zikrullahu akbar." Tau macawe ladde ko Puang Allah Ta'ala, sehingga diizinkan. Yudu nyawana. Napodangi malakul maut, nasa antara ka tama ranaka. Kalau mita naraka. De'pa naccenneri naraka, nasai massu'na. Maka rejjing mopi laleng. Bahwa kalau suruga, sisenna lao ko suruga de' na massu. Podangi nasai apa na monro de' na massu, manyameng okkoe nasa. Makkeda malaikat jolo, de' na wedding. Nasai de', aja na wade, poda bani Puang Allah Ta'ala, makkeda jadi massu gare. Makkeda malaikat de' na cocok, tama te ko de' na pole naraka, nasa masa pole diona sibawa pura jokka. Makanya Nabi yang ada di dalam surga itu Nabi Idris. Makanya para wali-wali Allah yang dekat dengan Allah itu candanya memohon kepada Allah itu biasa. Biasa. Makanya itu Nabi Musa ko millau doangi langsung-langsung kero ko katamu. Aja lalu mumuni, de' tu kasompa ko mati. Engka tau millau doang mako tu, Pak, engka ro segu pura tadi tu kunanre malao, lo mana tu boto, de' na tu kawan sengkuyami. Ha, makanya itu, mappasi langsung-langsung. De' na mega deko-dekona, yo pati, Allahumma anta rabbi la ilaha illa, yo pale na langsung-langsung. De' kan baru pura tadi, pokoknya itu akad, ini beda tu pokoknya kan. De' kan, istilahnya. Orang tua dulu kan begitu, tapi dia menjaga lisannya tidak pernah berbohong. Sehingga Allah menyukai setiap lafaz yang keluar dari bibirnya. Naik ke atas siruntu Nabi Musa. Iya Nabi Musa kan Nabi Harun ya, Pak. Menre Nabi Musa langit keenam. Nappa matteru Nabitta lokko langit ketujuh siruntu Nabi Ibrahim. Dari Nabi Ibrahim kemudian Rasulullah naik, makkedai gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad. Dia bahas itu bahwa Jibril itu memang tidak bisa melintasi itu. Jadi itu malaikat Jibril, Pak, gangka bilangi, de' na nulle liweng. Nasaba iyaro Nabitta dari langit pertama sampai ke langit ketujuh, dari langit ketujuh naik ke Sidratil Muntaha. Na iyana Sidratil Muntaha, de'na gaga makhluk wedding molai kecuali Nabitta. Iyanatu nako Imam Ja'far makkedai, "Anta nurun fauqa nurin." Engkau Muhammad cahaya di atas cahaya. Nasaba malaikat Jibril kan cahaya. Tapi Nabitta de nulle malaikat Jibril dapi cahayana Nabitta. Apa makkeda malaikat Jibril wettu nako langit ketujuh, "Gangka ma iya ya Muhammad?" Makkeda Nabitta, "De Jibril, sibawangnga aja musalaika, namappammula itu ko Makkah na mudampingika." Makkeda malaikat Jibril, "De ulle Muhammad." Makkeda Nabitta, "De, satukan semua kemampuanmu." Na 360-na pannina malaikat Jibril, siddi bawang pannina malaikat Jibril nakibaskan, naulle maccanneri lino akkapitu. Ciddini, na 360-na pannina nappapireng, na de nulle salai onronna. Iyanatu nakkeda iya, iya ko iya menre Muhammad, burukka, hancurukka. Makanya dari situlah Rasulullah naik tanpa didampingi ke Sidratil Muntaha. Makkeda gurutta Kiai Muin Kali Sidenreng, engka alam yase'na Sidratil Muntaha, asenna alam istawa. Okkoniro sipabbicara Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi makkedai pattare, de naokkoro monro, tere. Okkoni mega tau sabar. Kita di Ahlus Sunnah, saya kan dari NU. Di Ahlus Sunnah wal Jamaah itu tidak mengatakan Allah di situ, tidak. Okkomiro monro Nabitta, nappa wedding naita Puang Allah Ta'ala. Pada ko makkedaka, tamaka ko Masjid Agung, nappa menre okko coppo'na masigi'e, nappa lokko coppo'na manarae. Okkoka coppo'na manarana Masjid Agung Barru, nappa wita ulengnge. Okkomiro monro ulengnge. De, cuma okkomiro nappa wedding wita. Matanre mo onronna. Jadi Allah bukan di alam istawa. Okkomiro Nabitta, nappa wedding mita Puang Allah Ta'ala. Makanya Nabi Musa de ulle mitai Puang Allah Ta'ala. Nasaba okkomi lino namelo mitai. Tapi de nakkeda Puang Allah Ta'ala de nacocok, makkedami de mullei. Itu kan apalagi makkiro. Karena kemampuannya Nabi Musa, bahkan menurut riwayat, saya pernah baca itu, makkeda nappai nurna Nabitta nappita, mabbettu bulue, tania pa nurna Puang Allah Ta'ala. Iyanaro nangka Nabitta mabbere selleng, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Itu bere sellenna Nabitta lokko Puang Allah Ta'ala. Narampei Syekh Mahfud Tarmizi. Nigi-nigi bacai at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Itu pada appalanna ko tollo Makkah melaksanakan ibadah haji dan umrah satu kali. Iya bala appalanna. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Yang kedua, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu kan Puang Allah Ta'ala. Kalamullah. Jadi napodangi Nabitta, "Assalamu alaika." Dan itu mukhatab. Maka dia itu pandita, nigi-nigi baca, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh," padai appalanna ko situdangengngi ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanatu nakkeda pahaderei nappa mubere selleng. Jaji aja tapasisambung iya ko tabacai, Pak, bukan? Pak, engka tu baca tahiyatul barakatuh salawatu thayyibatu, assalamualaikum, assalamualaikum. Oh, iya, pasti dah. Itu ada sakta, karena ada kalamullah, ada kalamur Rasul. Jadi, at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Sakta itu, leppangi. Itu Puang Allah Ta'ala. Mappebali, "Assalamu alaika." Iya ko pattareka tu napisahka cedde tu, pada ko makkeda iyyaka. Itu karena ka itu, iya tu najello. De napasiterru. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Di situ tekan, nasaba okko itu mapasisumpu. Makanya assalamu alaika itu mapahadere. Tapi marejji ko to mancaji makmum. Namalessi makmum. Oh. Nappaki makkeda assalamu alaika, makkeda maki assalamu alaikum. Nah, itu. Makanya usahakan nengka sempajang, de nokko masigi ijama, tapi di saat kita sendiri di rumah, di waktu-waktu tenang, degaga na agaga munyuni, maka di saat itu kita berdua-duaan dengan Allah. Iyanaro makanja ladde yonroi narekko engka gaga iya cintai. Aja ni iya mana ro marrombongangnge. Makkeda to panrita, iyatu sempajangnge dua. Engka sibawa manekko nasaba engka wa ala ibadillahi sholihin. Sillau doang manengngi, tapi usahakangngi nengka tau sempajang, jadi dimmu. Inna sholati. Aja, aja musibah tau ya. Sendiri saja. Assempajang tahajud ki kan sendiri. Iyanatu ampai engka sempajang sunna de nawedding mabbere jama. Magai supaya engka wedding ipigau, iyaro ipigau e de nayato ki okko wettue, idi mappenyamengi alena lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda Imam Syafi'i, roko, miparoko, ponakko ko roko, aja mutokko ko de napatokko ko Puang Allah Ta'ala, aja musuju ko de napasuju ko, itu luar biasa. Pada ko ita iya dewe ri olona Puang Allah Ta'ala, pada ko makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh, atakku sujud." Kemudian kita mengatakan, "Allahu Akbar." Nasaba iya ko sikkiri'na bateng itu ciddimi Allah. Sikkiri'na bateng itu. Degaga tulianna, ini tu, la ilaha illallah, okko mitu Allah. Ini tu sikkiri'na. Makanya iya ko degaga tau de nissengi te mappagolo paringerrangi apa? Apa de napalai bettuanna Korangnge nabacai. De to nissengi makkeda aga lagunna ro nabacai. Iya bawanna ro ruhta tapassikkiri, makkeda lagi laleng Allah, tabbaca to, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, makkeda laleng Alhamdulillahi Rabbil Alamin, makkeda ati laleng Allah, Allah. Wedding iya tu, coba digaritesi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pada ko cappa'na Ar-Rahmanir Rahim, engka itu Allah. Maliki yaumiddin, cappa'na itu Allah. De naleppa iya tu. Jadi iya tu ruwe tapasisumpungi mantante, rokoki Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi Allah. Lisani dia supaya de nakosongi ro. Narekko setiap gerakan, tacoba ni gare. Magampang mo tu. Ako de nissengi bacana. Apa bettuanna de nissengi bettuanna tu. Aja tapappettui atitta zikir Allah. Iyanatu namo tudang-tudangi makkeda to Allah, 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 Allah. Makkeda magi aga bettuanna Allah, Allah. Namakkeda wala zikrullahu, zikir Allah akbar, maraja. Iyanatu nengka patareka de namelo, iya ko tau madodo de namelo bacangi la ilaha illallah. Aga melo bacangi? Allah. Poda mamuni kada baca Allah. De nakada baca la ilaha illallah. Makkeda kampai la ilaha. Namate. Aga na bettuanna? La ilaha, degaga puang, e mate. Mate kapere ko tu. Iyo, ko makkedako Allah, Allah, manessani. Dan memang ternyata ada dua hadis. Ada hadis mengatakan, "Man akhiru kalami la ilaha illallah, fadakhalal jannah." Di riwayat yang lain mengatakan, "Man akhiru kalami Allah, fadakhalal jannah." Itu, ko ya, tale magampang ya, Pak. Aja tasussa aleta. Pada ko tabe massempajang. Maka je, maka tu je, ka tau lagi mina pigau lagi suromi. Maka da pekko carana ngerang Puang Allah Ta'ala, de nengka dirita. Salami mani pakkutanana. Iya sangi ngerang, namo de nengka dirita. Ipeneddingi kehadiranna, apa iya ko mata ulu de na mungkin, mata batin mi. Makanya dua tu, merasa disaksikan atau naik bersama. Kan dua makoro. Kita pakai, an ta'budallah ka'annaka tarahu, sompai Puangmu pada ko muitai. Iya ko de mulai, fa illam takun tarahu, iya ko de mulai, fa innahu yaraka, yakin banno makkeda naitaka. Selesai. Ito naitaka Puang Allah Ta'ala. Naitaka rokok, maka gampang. Daripada iyaro menre, Allahu Akbar, gue kapaga. Iya. Kau tahu tuh di mana? Di mana? Allahu Akbar. Iya ko marukka nana di bacaina. Sampai ganggu-ganggu de nulle khusyuk, padahal namu de marukka nana de tona khusyuk. Iya. Kan begitu. Makanya kan dua, kega beta pakai. Kan Nabitta betul. An ta'budallaha ka'annaka tarahu. Sompai Puang pada ko muitai. Fa in lam takun tarahu, iya ko de mulle. Fa innahu yaraka, iko manna yakin makkeda naitaka. Selesai. Namagai, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, tuli engka sibawa iko kenro ko monro. Di riwayat lain mengatakan, wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ora allomu. Iya kimani makkeda naitaka, naitaka rokok. Makanya berbisik-bisik dengan Allah dan yakin Allah melihat kita. Magampang ladde itu daripada menre ya Allah. Wah. Iya. Tapi kega magampang, itu lagi. Makanya itu to panritata riolo, gurutta Kiai Muin, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. De tu nengka nasessai te makkeda, iya pa mupake de, makkeda kega manyameng musedding. Nasaba iya sempajangnge tennang, iya ku iya manyameng ko menre, makkeda tosi iya, iya menre nasiolo, ina manyameng, iyanaro tapake. Pada mi ko mammotoro, naseng tosi ko iya mammotoro, lari-lari 40 mi makko pitu poji. Ina larianna 60 na maselanna. Kato nasa iya cakkarudduka ko makkita de lari 100. Jadi ini mani, makanya ka biasa jamaah kuruntu massempajang, pammassi massempajang. Allahu Akbar. Sami Allahu Akbar. Mabbaca subhanallah. Pura massempajang itu makkeda, magi na makkeda, malessi-lessiki kita ko na massempajang. Nasa, "Iya, Ustaz, magi nasa ko matengngaka, wae tuli nagangguka setang." Iyo, ko nasa ko malessika, nappai mengganggu apa aja, na? Selesai ni nasa. Kata mau kalah sini. Tak baca tu iya. Apa nasa ko mau ka malemi, wae nappa dia wingarra mana, wingarra di sana laku, kan, iyo, ko nasa ko lo pasti tonra-tonra, dia na lesse. Nappai nasa setang ini kamu, tak ada sana, tak. Iya, aku cucuk tu. Jadi itu kenapa kita salahkan. Saya itu kadang kala, Pak, sering bertanya ke orang, maka itu rupanna model tau massempajang runtu. Sehingga ada beberapa ilmu itu yang diajarkan ulama dulu, biasa pada gurutta, wah, kadinga langsung ya gurutta. Dari situ saya senang bincang-bincang dengan orang tua yang punya ilmu-ilmu hakikat ini. Nasaba magi, iya paddissengengngé ro mammula tedde. Nasaba iya tomatoatta riolo naggurui, de tedde mappagguruangngi. Kemudian banyak yang salah paham. Pak, de metto natudangi cerita tette. Engka lalo biasa runtu naseng, iya de naseng engka de daka imang Ustaz. Nappai mekke do rokok dia menang. Nappa de metto naseng engka mabela, nappa ni naseng tu di lau jili, iya na. Lau jille, iya na melo na Allah, eta parokona. Naseng benetta, makkedaka magai. Naseng engka tau panrita tabela pole Sengkang naseng. Ulama nanampe naseng, mattaksi makkeda nigi-nigi le yolong imangnge, iya to tu matu le yolong imangnge tama suruga. Iya, nala yolong, ternyata iyaro pasangnge napake gurutta, nigi-nigi meddai imangnge engka ko masigi'e. Apa iya ko meddai imangnge roko okki naraka ipatompo matu, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Itu hadis Sahih Bukhari. Itu bahaya. Ini makkeda cocok ni hadis, ini salah paham. Salah onrongi. Pernah satu panrita, iya ro watana, Pak, tau jaga ruku bicara mai. Nak kali kecipolo bila makan aja ya, nasaha, wangkalinga, ha, padahal matinro. Itu kan jaga ruku. Iya. Kemudian, dari sekian banyak ibadah ini, iyanaro Nabitta, makanya itu tahiyat kan dialog. Dialog itu. Na de to tu gaga, iyana sempajang mote, tette millau doang massilessureng selleng, Pak. Nasaba engka, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya ku ibaca iyatu pada ko to massiara siruntu maneng sininna wallinna Puang Allah Ta'ala ri lalenna lino. Makanya didoakan itu. Makanya nangka moto massempajang mako tu kampongnge, Pak, iyana tu nakkeda gurutta, aja lalo mupalobbangi masigi'e, namo mani siddi mi tau massempajang. Aja nalobba siddi wettu. Magai? Nasaba iya ko engka mo tau ciddi ko tu massempajang, salama mite kutu. Engka milolongeng, nasaba assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Napurani lao Nabitta, aja mupakennai abala untuk ummakku, jangan kau timpakan azab. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nakkeda Nabitta, salama masih ada salah satu di antara mereka beriman. Jadi ampe paju masih ada nangka mo tau massempajang. Aja tak turun yang malah de, pammase itu. Saba de naga abala ko mana Nabitta, makkeda mate padu, lai pacuru, lai kalender toni, likuipasi. Tasappai gare hadde'e, kega tau mate syahid. Nomor siji orang yang tertimpa reruntuhan bangunan, yang kedua orang yang mati tenggelam, yang ketiga orang yang tertimbun longsor. Namate tau koro mate, na iya baru tapi pamate, iya ko de napacuru wae tasi. Nala natampai runtuh bangunan, kemudian tanah longsor, namate syahid maneng ro. Majami ku illaui, makkeda meji makanja ku to mate makkoro. To mitau midi, padahal de na mega pakkutana. Makanya dilihat itu, makanya umatnya Rasulullah itu dia tidak masih lemah makkeda, ai, napura mi lao Nabitta, iya apa ya makkeda iya ko lalang natamai masigi, iya pa natama ranaka macilaka tongeng. Macilaka tongengngi. Apalagi panitia Isra Mi'raj ko tama ranaka macilaka tongeng. Iya. Magai, namakku mani batena Nabitta kenroki melo tassala. Onrongngi wedding icalla, pura nateppo Nabitta. Pura nateppo Nabitta. Sekarang ada rasa Nabitta untuk umatku, pancaji ada pengadosa. Iya mana Nabi Isa ko sakara engka massu dara, kuinga engka, kuinga engka kudu cilinna. Ada yang tulang-tulangnya patah. Tapi makanya Nabitta untuk sakaratnya umatku Puang, tapancajiang apa susu dosa. Dan itu diijabah oleh Allah. Jadi aja takkan maji nangkai mata luka sui pas ipamada. Kentero anu paboto sanre-sanre mina mate. Weh, dari tadi makoro nasab, kanjak pamatiangenna paboto, weh. Pero nasab lima lima ngasu di pamada cia mate, weh. Mega di nasab makkeda macilaka imanya salama i paboto, oh, de. Engka tau ipaccingi memang okko lino, ipatterruni tama suruga matu muslimun. Engka to tau iwala memang okko lino nasaba decenna untu lino mi bawang. Sehingga matu ko surimonri matterruni tama ranaka nasaba de nagaga deceng nabawa. Itu bahaya. Kenroki laleng kuburu, Nabitta pura dillau. Luaskan kubur. Engka siddi surah, itu Suratul Mulk, Tabaraka. Makanya Nabitta surah Al-Munjiah. Iya ko nabaca mai ummaku, selamat. Mani gurutta kali Sidenreng nappasangangi bacaki bismillah, Pak. Bismillah, bismillahirrahmanirrahim, bismillah. Minimal 100 mubaca ku eleng. Iya ko mulle baca 700, iya ko mulle baca 1000. Male. Iya ko nabaca tau itu bismillahirrahmanirrahim, na khusyuk mu bacai, makkeda to panrita pahakekae, degaga wedding manre watakkalena kokko ilaleng kubur. Namo alati de to de manre. Itu zikir bismillahirrahmanirrahim itu luar biasa. Bismillah. Makanya ko to mai matinro tu kai baca ke 21, bismillahirrahmanirrahim. Ya tutu kamu kelima, de nanre api bolae, de nakennai sante, kemudian de nalaki banjir kecuali mabbiri salo memang di bola. Kan begitu. Iya. Jadi iya kan bismillah nih. De natamaiki jin nasaba itutui. Magi na bismillahirrahmanirrahim. Sininna Nabi ma bismillah maneng. Itu berangkat. 10 menit menit. Jolo-jolo. Maki. Menre Nabitta, purero no siruntu Nabi Ibrahim di langit ketujuh, makkeda Nabi Ibrahim, aga mupole Muhammad, ita jari kalelean pakkutanana. Aga mupole? De nakkeda, aga napodakku Puang Allah. riase onrongnge, pa de nengka nalokko ralena. Makkedami, "Aga mupoleang?" "Iya tu, Pak, makko metiwi, tana moto lino makko to, engka to lao Makka umrah, rewe inaseng aga napoleang." Apa iya no? Cere, cilla, sujjanang, pole Malaysia, aga napoleang, naseng Milo. Tau baru lao Malaysia, makkeda aga napoleang, naseng baje. Tau pole Juppandang, aga lelena naseng roti Maros. De metto tu nakkeda aga muita, engka ga pangumrah rewe, tappa makkeda, maga ibadata, maga tau apa, tadi aga, ada pole. Namo Nabi Ibrahim makkotoro, no Nabi ta pole siruntu Puang Allah Taala, aga pole Muhammad. Ina nakata pada itu sempajangi oleh-olehna Nabitta. Apa tanda itu ni akata yoli, aga pole, tegraya, bacantona. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Itu tujuannya Nabitta. Linuriyahu min ayatina, untuk ipitang tanra-tanra aja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Mage Nabi Musa de nengka nitai Puang Allah Ta'ala. Nabi Ibrahim de nengka nitai. Yaccuritammi suruga sibawa neraka. Nabitta laipitang iya manenna suruga sibawa neraka pole topi ri lalenna maccanne. Makanya disebut linuriyahu min ayatina, untuk ipitang, de yaccuritang. Sisalik. Maka ko engka tau de nengka nalao Makka, nappa isuro mammanasi. Makkarang naseng belok kiri kapang makko gare. Nappa manu tu gare. Makko itu. Itu Nabi Ibrahim de nengka nipitang suruga, Nabi Musa de nengka nitai suruga. De gaga. Tapi Rasulullah melihat semua. Makanya disebut linuriyahu min ayatina, untuk ipitang tanra araja kuasa Puang Allah Ta'ala. Jadi bukan diceritakan. Kemudian, aga naseng Nabi Ibrahim, "Assallangengnga Muhammad." Iya, benar. "Assallangengnga Muhammad. Iya ko najamai ummamu itu sempajang Muhammad 50, assallangengnga. Aku menitip salam di dalam sholatnya." Makanya itu salawat dua, yang ku tahiyat pammulangi, makkeda bami, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad." Iya ku tahiyat paccappureng dipakeni kama shallaita ala Ibrahim. Nasaba illau doangengngi Nabi Ibrahim, Pak, millau mettoi, assalam, atau surai ummamu Muhammad millau doangeng. Tapi magai sitengnga pakkasiwiakku matu engka tawana, syafaat dariku. Saba appona ini, makko metti nenewe, Pak, tappa dingerang appona. Kita kan cucunya Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim mangillau, "Assalama Muhammad." Ya, ko nabali bersalakku ya tarong ibadah. Aga pahalanya Nabi Ibrahim itu dari sedekah, Pak. Biasa tu rampe makkeda itu Nabi Ibrahim massidekka pejje. Apa napaui makkeda, "Leka kesempatan ko meka panre maneng sininna tamu ku lalenna lino, mappammula yang ketu makkokkoe lettu kama lino." Iyanatu disuro malaika tama suruga mala segenggam kapur, nampa isuro Nabi Ibrahim maddemparang lokko tasi'e. Dan itulah menjadi garam, sehingga degaga tau de nanre pejje. Iyanatu passidekkana, namun kapere nasidekkai to. Degaga tau pada nasidekkai, makanya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali makkeda iya napassidekkanna Nabi Ibrahim e, iya ko naisseng kita barakka loppo iya tu. Makanya itu diajarkan sunnah hukumnya, ko to manre, to manre pejje cedde. Ko to pura mabbissa lima, ipacuru, ipajallo, tapukko pejje halusu, to manre itu untuk supaya tidak kena penyakit jantung. Termasuk ko engka anak massikola namalkan itu pasti cerdas itu. Itu Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali mengatakan itu. Dicerdaskan otaknya. Yang ketiga, de nakennai keracunan makanan, karena itu yodium asli. Tapi yang paling makanja, bagi laki-laki itu tidak kena lemah syahwat. Ya, ko engka tau nakenna lemah syahwat, suruh saja rutinkan makan garam sebelum makan dan makan garam sedikit sesudah makan. Kembali normal itu. Itu hebatnya garam. De na masoli, ya tadi 10 sabbu, de na cappu sulang. Iya, itu garam. Makanya gurutta tu Khalifah Baja, setiap mau tidur itu dia makan garam sedikit, bangun juga makan garam. Begitu juga kalau mau makan. Sehingga napoda doktorona, saya dapat informasi itu dari kalau napoda doktorona makan ini cincin jantungku mate. Selama kamu mau pergi. Itu barakka begitu. Karena Karena itu sedekahnya Nabi Ibrahim. Dan itu kita jawab, noi Nabitta ke langit keenam, siruntu Nabi Musa. Iya Nabi Musa, makkeda pole Muhammad. Iya betul aku tanya, aku pole sempajang, siaga, 50. Iya na menurut riwayat, millaui Nabitta kalenre, ko millai Quran, mega ladde iya tu. Sehingga Nabi bolak-balik sembilan kali, cija menre, lima Quran. Jadi 50 menre 45, menre 40, menre 35, menre 30. Makkoro akkaserai Nabitta mallolisu. 5 mani. Makkeda Nabi Musa, siaga Nabi Muhammad? Makkeda Nabitta, lima mani Musa. Nasaba mega opi tu, enre ko millau. Makkeda Nabitta, na ciceng na menre lima. Na lima mani, iya ko menre kacappu. Iyaro Nabitta, aga napodangngi Nabi Musa, "Saya tidak bisa lagi, Musa. Matanekka ri olona Puang Allah." Terri Nabi Musa itu meneteskan air mata, kemudian dia mengucapkan dua kalimat, "Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah." Iya ko kita di tarekat itu diajarkan, iya ko tudang pakkatobbai ko mimbara untuk mengambil khutbah kedua, leipalenna iya limatta e, okko arota. Kemudian baca itu, "Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah." Magi nakkeda Ahmad Ruhullah? Ahmad itu kan Nur Muhammad, makkeda Ruhullah. Iya na nakkeda tau panrita, biasa munri mangaji, Pak, makkeda iyaro Nabi Musa degaga kepentingan nasuro Nabitta mallolisu. Degaga. Aga pale? Iyaro Nabi Musa nillauwi wettunna tuo melo mitai Puang Allah Ta'ala secara langsung na de nullei. Tapi Nabitta siruntu langsung Puang Allah Ta'ala. Sehingga iyaro nurna Puang Allah Ta'ala masih melekat, terbayang di wajahnya Rasulullah. Iyanaro nanikmati Nabi Musa. Nasaba mario marennui mitai nurna Puang Allah Ta'ala ko nurna Nabitta, sehingga dia mengatakan, "Ahmad Ruhullah. Di dalam nurmu Muhammad, aku melihat Allah." Iyanaro nanikmati, makanya nasuro mallolisu. Degaga kepentingan nomor sempajang, tapi nale deceng nengka Nabi Musa, Pak. Kene degaga Nabi Musa merasa. Tapi ya imam sesaika, Pak Bangi. Akka 50 memang deh. Ini saya masih. Nale deceng nengka Nabi Musa. Iya. Jadi ada riala kesyukuran. Tapi noi Nabitta sampai ke dunia ini dua kali, 2 hari dia dijaga oleh malaikat. Siseng disuruh massempajang ri pammula wettu, siseng disuruh massempajang ri paccappura wettu. Makanya mega tu baca sempajang, Pak, de napole ko meraja, makkeda gurutta kemui. Iya tu tettongnge, sempajanna ni malaikat ko lagi pertama, mappammula pancaji, na tettong massompa, de na mesti tettong-tettong nami massompa. Menre lagi kedua, roko tosi malaikat ko si roko-rokona. Iyana tu ampai pitu lagi mola Nabitta, pitu to tu gerakan sholat. Pitu to tu maddessa, dua lima cindi ulu, dua tu dua aja. Makana angka tujuh tu pitu lagi. Pitu lapi tana, mattawafa ita ka pitu to maccenne. Massa ita pitu to. Sujud itu pitu to. Dalam 7 hari, satu pekan itu kan 7 hari. Anak-anak 70 isuro ke kayu. Pitu ngesso. Ko de musempa, tambai pitu ngesso. Ko de musempa, tambai pitu ngesso. 7 taung umuruna suro massempajang. Itu selalu tujuh. Jadi hikmah angka tujuh itu, Pak, luar biasa. Makanya tomatoatta riolo ko kadina pitu-pitu, tappa narakko ota tu. Nasaba engka indo diku. De nacappu diku nasa ko kamu iya manessa ni. Iya. Tapi itu memang tujuh, Pak. 7 tahun umurnya anak, suruh massempajang, tambah tahun SD uku tu. Tambah yang 7 tahun, ya, tambah SMP. Tambah 7 tahun, makkuliah. Berarti 21 taung. 21 lettu 22, suruh mabbaine. Iya nengka tau de nabbaine ko 21 lettu 22, ko 35 natu tappa melo mabbaine. Ko melo to. Bahkan bisa lewat ke 42. Nasaba syahwat menikahnya itu tercabut. Jadi najampangi ko tu. Ko bimatu 40, iya natu ampai namo tau pura mabbaine pada itu memang mabbaine memang ko tu. Makanya te puber kedua de. Apa itu? Itu ko tempat data yang menghitung dalam kalam hikmah itu. Kemudian, makipa, pokoknya namanya tau salah pahami. Iyaro sempajangnge pakkakkasa mi natarongi Nabitta. Pakkakkasa natarongi Nabitta tu sempajangnge, engkami wajib urusanna Puang Allah Ta'ala sibawa tae, iyaro sunnae Nabitta ipangakui, tapi Puang Allah Ta'ala matoto. Engka ga Nabi pangakui massempajang? De'gaga. Ita kale haji, perintah wajib, millaui Nabitta, alenga umrah. Wedding lao koro de'gaga wettunna, aleng umrah. Tu Nabitta millaui. Apa iya ko haji ciceng sitaung. Na matanre palanna ko lokkiro, bisa berangkat kapan saja. Ina tu nengka umrah. Nabitta parellui, tapi Puang Allah Ta'ala betul. Makanya sunnah pada Nabi Musa, de'na perintah Puang Allah Ta'ala, de'na yasa perintah Nabi Musa. Ulukku ko langsung yo ini dua. Engka wajib, engka sunnah. Iyanaro sunnah, lalu ku syafaat matu, iya wajib apa masa. Kan begitu. Makanya, iya tu sempajangnge alami pada reke Nabitta makkeda, memang te Nabitta kada, layoli Nabitta, layalemi HP, ya ko meko sipabbicara langsung engka nomoro'na, ka HP, iya tu mupake langsung tu. Apa iya ko millau dokko, nacakap malaika, esso Kamisi pi nalapor. Iya ko sempajang, iya mujame, langsung ko sipabbicara di luar tanggungan malaikat. Okko di Nabi kata sahabat, pura pi makkeda, salah napa millau do? Makkeda malaikat, terlambat ko, Bos. Iya. Iya ko magai itu millau do? Ya? Iyaro sempajangnge alami, Pak. Makanya tu engka maneng tu sempajanna, meki jokka engka sempajanna, bingungngi engka sempajanna, memang todo tauwe. Namu memang coblos tengka tu sempajanna, aga sempajang sunnah istikharah. Aja takkeda iya makanja, ya, sempajang sunnaki pasti alengi petunjuk, ya ko engka namatu, de namita lagi ko suri monri, pa makkeda pura makkeda sempajatta ya manessa. Iyo, makkedani, makkedai lanu, ipasiripu-ripuni. Tim sukses, itajang maneng ya tu. Makanya itu tim sukses ya, betul tama suruga. Jadi upasa memang dia sempajang. Magi nengka yaseng sempajang sunna musafir, nengka modo musafir. Kan ada do musafir, bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula. Engka to? Mana to massempajang? Nasaba iya ko assaha tajokka tarewa Salasa, depa nilaporo, apa Kamisi pi nalaporo malaikat. Apa iya tu malaikat ciceng ni malaporo, siminggu esso Kamisi ni, Bang. Makanya mappuasa Nabitta ko Kamisi, nasaba di situ ibadah di situ. Ere. Jadi ko millau doang ya soha. Nappa icata, Senin icata, Selasa icata, Araba icata, Kamisi, nappa ilapor. Makanya ko maccanring ni lakkai, tabu aja tillau doang. Bisa konti de pernah lettu. Tessani makkeda selingkuh ya soha, millau doang ni, ibu, kamar masih, nacata malaikat. Esso Senin, millau masigi, icata si, depa nilaporo. Bisa ko tiga apa? Makkeda magi je Puang, ini nani, na depa ji nalettu e. Ah, makanya ada sholat, iya sempajangnge pakkakkasa nalengi Puang Allah Ta'ala ko meki sipabbicara langsung. Makkeda Nabitta, engka moto ko bacana, engka to ko sujudna. Di sujud itu dekatnya hamba dengan, illauni okkoro aja naleppakang lillah. Makkeda to panrita pattasawufue, iya ko sujud ko natadding lima pakkalinomu, bettuanna. Engkai na de, dei nengka angillau. Iya ko iya mangillau, iya to engka. Berarti ku yaseng. Tapahammo? Engkai na de, dei nengka. Yasengnge maringerrang, iya ko de na to maringerrang, iya to paringerrang. Tapahani? Depa? Awe. Makki maksudna he, engkai na de, bettuanganna iya ko mingerrangi Puangmu taddeng ku iko. Iya ko mingerrangi alemu taddengi tu Puangmu. Iya pa mungillau ko taddengi alemu. Iyanatu nakkeda iya mato mangillau, iya mato mattarima. Tapahani? Engkai na de, de inengka. Yasengnge paringerrang, iya ko maringerrang. Iya ko mingngerangi sewwa-sewwa, de namungkin mingngerang Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko mingngerangi Puang Allah Ta'ala, de namungkin mingngerang sewwa-sewwa. Iyanatu nakkeda pataddengi sewwa-sewwa iya pengka, nappa ko mangillau alena mato mangillau, langsung tu sitarima. Apalagi buku sempajang. Tapahami? Iya ko de tapahami, makkutongeng. Iya. Kemudian, walengi kata kuncinna. Agi-agi masalah toloi, Pak, sempajang. Asenna sempajang sunna hajat. Tapi iya ko iya, Pak, aja tasalaiwi iya to pura massempajang sunna tahajud, talai dua rakaat sempajang sunna istikharah. Aja tawittiri jolo ko de tassempajang sunna istikharah. Cappa'na tahajud e tadi istikharah. Maka mana istikharah na itu kan? De, illau ko Puang Allah Ta'ala na alena pitterangi pakkalinongetta. Jadi, kerjakan dua rakaat sholat sunnah istikharah, niatta tillau ewo, idi pajallokengnga. Iyanatu nakkeda tomatoa jolo, depi gaga pappakedoku. Apa tassusu moko tu mubba tassiddi. Kada iya jo murusu, iya jo murusu, iya jo murusu. Iyanatu nakkeda dibimbing langsung oleh Allah. Iyanatu nakkeda tau biasa tu iya kata jo kan nasa aja na jolo, depi gaga pappakedoku. Nessa makkeda namu lao kaje to selesai. Iyanatu tomatoatta jolo nessa makkeda iya aja bana mulo lettu, namu lao kade to jaji. Pa engka memeng nukku ri laleng, nasaba nillau mentui na Puang Allah Ta'ala jallokengngi pakkalinonna, iyanaro nengka massempajang sunna istikharah setiap malam. Iyo ko idi engka pa masalata nappa ijama, onro tona tuli masalata mingerang. Ini, jadi serahkan memang pada ko engka to Pak Camat. De'pa nalao kantoro, lao ko Pak Bupati minta petunjuk, ina assosso minta petunjuk, de'ga sininna najamae. Sudah diatur, iyo miko jokka pika pa masalahna nappa rewe makkutana, makkeda aga aje. Jadi minta supaya dia yang mengaturkan. Kemudian yang terakhir, engka tu naseng tau panritata makkeda sempajang teppettu. Iyatu kabbere sellengnge dua, Pak. Bere selleng ko to siruntu, sibawa bere selleng ko to berpisah. Kan dua mi to mabbere selleng to? Siruntuki to mabbere selleng. Meki madde mabbere selleng. Makanya tu sempajangnge lao atau bere selleng, lao abio bere selleng. Lao ataui untuk pasisumpungi wettu sempajangnge mangolo. Aja jo talappessengi iya ko de nasisumpungi. Makanya kata panrita tu napake ko sujud e. Iya ko sujud paccappurengngi, tattokeng memeng ni ati massempajang berikutnya. Iyana tiaseng sempajang teppettu. Apa iya ko tapappettu itu, leppa itu. Apa iya ko tapasisumpungi, namu laoki pasae tu lao toki ko sempajang. Namu laoki galungnge tu lao toki ko sempajangnge, Pak, pura taniakan untuk massempajang. Kemanapun kita melangkah, itu langkahnya menuju ke sholat. Iyanatu nakkeda namukko ka onrong tinroku mate, namate to ka sempajang. Itu namassu. Apa iya ko tapappettui, de itu kan? Ni pasijama kata tadi, makanya dua rupa tu, engka niat sempajang, engka niat melo massempajang. Tabedakan ya. Jadi tapasisumpung memang. Ya ko mabbere sellengngi lao tau, ko ki bere sellengngi tapake, ko mabbere sellengngi lao tau, tattokeng memang niat pasisumpungi sempajang padana, sempajang isa sumpung memang sempajang subuh. Mabbere sellengngi lao abio, tilauni barakka'na ero na sempajangnge lema. Makanya itu bere sellengngi dua mi, massarang sibawa siruntu. Pasiruntu ida sempajang maddampina, nappa mulappessa sempajang lebai. Makanya ciceng itu wajib sempajangnge, ciceng mi loro, ciceng mi assara, makkoni tu. Sebab mappasisumpung mi nappa lappessa. Aja lalo makkeda nadapi pasi ero nappa jama. Oh, iya ko mate, iyana tiaseng sempajang pallawang. Nasaba de tapasisumpung. Namo tu jenne makkoto, iya ko bissai limae, illau doangengngi. Namo rusak jenne ta de to naleppa paddoangenna. Iyana riaseng jenne telluka. Makkuami tu, mega apa tu tau nasengnge sempajang teppettu de nassempajang, sempajang mappettu asenna iya tu. Iyana, iyana makkeda masalah. To, iya biar Pak yang jelasnya sempajang, namo maga reppata, namo maga paboto ki sempajang. Maka makala siapa kayu ustaz ada sempajang. De tu gaga tau Pak, massempajang boto de gaga. Iya tau mappuasa wedding boto, iya tau massempajang de gaga. De gaga tau Allahu Akbar. De gaga. Engka ga. Na de gaga, iya nassempajang boto de gaga wedding najama lagi, iya ko mappuasa de nonton televisi, na de nabatal puasana. Tapi Nabi assempajang ni gare tanoto televisi tanna batal sempajatta. Menre makkatena HP de na batal hajinna, tapi iya massempajang ma HP, ma HP de na tette batal. Satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma sholat. Makanya dia komunikasi langsung. Ini tuh kan, apa ko mappuasa ki, anu, atau memang nonton televisi, ya, so de ko na merigaga. Tapi iya ko massempajang, de na mungkin. Ya kan? Itu makanya sholat adalah satu-satunya ibadah komunikasi langsung. Tapake rekko engka susah sempajang. Iya, ko sujudki, onrong nanti macawe ladde kuni tu tillau. Makanya, tapi ini juga penting saya luruskan. Iya, ko ini massempajang, surah yang dibaca itu tapi pitte itu aja na sembarang. Iya, ko mananja-nanja karirta, niki ko menre-menre karirta Alam Nasrah. Aja na baca Tabbat. Jangan terlalu banyak membaca Tabbat Yada ko massempajang. Acilakangi itu. Alam Nasrah, Inna A'taina, makanja lalo ko tulle patemmai Al-Waqiah. Sempajang sunnah, kue makanja lalo. Apa iya tu surah itu mempengaruhi kehidupan. Pada itu do kita kan ke 14. 17 baca manna sempajangnge. Iyanatu ampai lihat doa iftitah na tahajud, lihat sempajang parellu. Yo, ini kacci dipake. Allahu Akbar kabira, Allahu Akbar baini. De, iya ko sempajang toba Ismul Azam. Makkiro iyanatu ampai 14 doa iftitah, apa masing-masing. Pada iya ko baca rame, Ustaz. Iya ko cara mabotting, wa min ayati lai baca. Iya ko to mataksia, tabaraka. Iya, kan, tau maccara mabotting baca tabaraka, tabarakalladzi biyadihil mulku. Sedang yang penting sebenarnya mate. De, jadi mukaddimah itu doa iftitah. Ya, sami mukaddimah ya, atau iftitah. Makanya ko sempajang sunnah toba iftitah, sappa ya Ismul Azam. Itu ada, makanya ada 14. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk doa saya minta Pak Imam, Sohibul Wilayah. Saya aminkan aja. Nagiru singkat pecah dulu. Baik, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala habibina wa rasulina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana la ilaha illa anta khalaqtana wa nahnu 'abiduk wa nahnu 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'na. Na'udzubika min syarri ma sana'na. Nabu'u laka bi ni'matika 'alaina wa nabu'u laka bi dzunubina faghfir lana. Faghfir lana fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta ya Ghaffar ya Tawwab. Allahumma rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Allahumma ij'alna muqimas salati wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala khairi khalqi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah rangkaian acara kita pada malam hari ini. Dan marilah kita bersama-sama menutup dengan mengucapkan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin.